Кеш жарық арнамыздың аяулы көрермендері эфирде әр шаңырақтың қызық қуанышына ортақ болып, шын жүректен шыққан ақжарма тілектерді білдіретін сазды сәлем Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасы. Добрый вечер, уважаемые телезрители! В эфире музыкально-поздравительная программа «Сазды салем Бурабай Эндера». Уважаемые телезрители, у вас есть прекрасная возможность поздравить своих родных, близких, друзей и коллег, обратившись к нам по адресу Мактай Сардиева, 19. «Сазды салем Бурабай Эндера» құттықтау бағдарламасын пайдалана отырып, бүгінгі төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Жылына бір рет келетін төл мерекелеріңізде әр жылдарыңызға сыйлыққа толып, алға қойған мақсаттарыңызға сүрінбей жеткізер деген ізгі тілегімізді арнаймыз. Телеканал «Кокше» от всей души поздравляет тех, кто родился в столь прекрасный день. Желаем верным друзей рядом новых свершений и прекрасных возможностей, крепкого здоровья, счастливых событий, свершения всех планов и желаний. Ну а мы, в свою очередь, хотим посвятить именно для вас эту музыкальную композицию.
А сейчас мы хотим поздравить всех, чьи семьи пришло огромное счастье, родился ребеночек. Поздравляем вас с этим радостным событием, желаем терпения, мудрости, сил и энергии. Пусть ваше солнышко растет здоровым, счастливым ребенком. Всегда радует своих родных и близких своей замечательной искренней улыбкой. Интересно, а сколько малышей сегодня появилось на свет? Альмира, бұл сұрағымыздың жауапын бізбен тікелей байланысқа шығып отырған облыстық перинаталдық орталықтың мамандарынан сұрап көрейік. Кеш шарақ Асен Асылбекқызы, біз сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ме? Алдыңғы тәулікте перинаталдық орталықта 9 сәби дүниеге келді. 5 қыз бала, 4 ер бала. Ата-аналарды шын жүректен құттықтаймыз. Өмір есігін ашқан нәрестелердің бауы берік болсын. Келешекте қыран болып самғап, алыстарды көздеп, биіктерді бағындыратын еліміздің айтулы азаматтары мен азаматшалары болсын. Асель Асылбековна, мы благодарим за приятную новость и еще раз хотим выразить свои искренние поздравления от телеканала «Кувше» родителям, у которых в семье произошло радостное событие – пополнение. И следующая музыкальная композиция звучит именно для вас. Шаш бау тағы бай, сыңғыр-сыңғыр күлгі бағы бай. Қыпша белдер бұраңдаған ай, көз тұндырар кірпі қағы бай. Қыздар-ай, қыздар-ай, қыз жүрегі бір армалы, бақыт оның ізгармалы, өмір атты қыр жайнатқан қыз өмірді. Ерлік елге мұра, ұрпаққа үлгі. Бабаларымыздың әрі бір жүріп өткен жолы біз үшін үлгі, шежіре, тағдыр, тарих. Ел ерімен еңселі, елім деп кеңіреп туған ерлердің есімі еш уақытта елеусіз қалмайтыны ақиқат. Солдат – это гордое звание жизни. Так жить надо, родину крепко любя. Надежно храните, но верность отчизне, долг, честь отдавай и службу несет.
Келесі кезекте еліміздің тыныштығын көзінің қарашығындай күзетіп, отан алдындағы борыштарын атқарып кеткен Көкшетау қаласы 5510 әскери бөлімінің сарбаздарына береміз. Сазды Сәлем Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасын пайдалана отырып, өзінің ата-анасына, туған туыстары мен жора жолдастарына жалынды сәлемін жолдайды. Я рядовой Дучкаев, прибыл в воинскую часть 5510 город Көкшетау, города Костанай. Хотел бы передать привет всем своим родным, близким, маме. Хотел бы пожелать здоровья, счастья всем. Дәл осындай жылыны бізге қосыла отырып, сарбаздарымыздың туған туыстарына мына бір әсем әнді арнаймыз. Қабыл алыңыздар. Ұқсамайтын әр гүлге, жоқ өзіңде жан мүлде. Екі жүрек қосылып, шырқасын деймін жаным ән бірге. Сұлулық тек сенде, алыстаймыз деп сенде. Мен жаныңнан табылам, айналып айға бір күн кетсең де. Ұнағансың бірден маған, мен сен барда күлге орынна. Ешқашан бақытты болмасыз бірімізсіз біріміз. Жаным еріп назыңнан, саған қолым созылған. Екеумізге бір арман, тағдырымыз ол біздің жазылған. Жүрегінде сақта жанам, көлімді сен мен жаттанамын. Қол ұстасып арманыма. К концу наша музыкально-поздравительная программа «Сазды Салем Бурабай Эндира». Мы напоминаем, что через нашу программу вы можете выразить слова благодарности и поздравить родных и близких, обратившись к нам по адресу город Көкшетау, улица Мактай Сагдиева, 19. Ну а с вами были ее ведущие я, Мира Сатыбаева, и моя коллега Жансая Каимхан. Қымбатты көрермендер, осымен біз «Сазды Салем Бурабай Эндира» құттықтау бағдарламасының кезекті шығарылымын аяқтаймыз.
әр күндеріңіз шуақты болсын. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.